Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sithetha ke ngento yokubana ke iKaizer Chiefs sithi yasithatha ke isigqibo ke namhlanje phezu kwemeko ke kaNazareth Napi, njengoba nento yokubana ke uNazareth Napi ebephikiswana pha neKaizer Chiefs, imkhulula ke iKaizer Chiefs uNapi ngezizathu ke ethe yabeke yazibeka. Namhlanje ke iKaizer Chiefs imemezele ngokusesikweni into yokubana ke uNapi ngenene nangenyaniso ke akasengumqeqeshi weqela ke leKaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ke ithe yabeka amadoda amabini pha, ibeka kukazi, ibeke pha ke uBen Yusuf njengabantu ke abazoqhubeleka neKaizer Chiefs kuphele ke le midlalo lesizini. Akatshongo ke okanye ke ayitshongo ke management eKaizer Chiefs lokubana ke iyabaqasha njengabaqeqeshi ke beKaizer Chiefs, ithi ngabona bazawugqibezela le midlalo ishiyekileyo ke yale season tezede ke kuyophela. Kubonakala emveni kokubana ke kuphele isizini lokubana ke kuthiwani ngabo okanye ithini na iKaizer Chiefs ke ngabaqeqeshwa ngomqeqeshi ke omtsha. Okwangoku ethi iKaizer Chiefs imemeza into yokubana ke iyohlukene nje ngokusemthethweni noNazareth Napi, akho nto uphinde ke dibanise ke iKaizer Chiefs noNapi. Ithi ke ngoku iKaizer Chiefs mayize ngaphambili izocacisa into yokubana ke izawuqhubeleka noKazi kunye ke noBen Yusuf, njengoba sebeqhubeleka uBen Yusuf noKazi bebambe intambo, bawubamba intambo ke kude kophela le midlalo ke yale season. Kubonakala emveni kwesizini into yokubana ke iKaizer Chiefs ithini na malunga nomcimbi ke womqeqeshi. Injalo ke baphulaphuli ke siphinde ke singene kule nto ithi ke iKaizer Chiefs ayenza ngento wrong ngokuthi mabaqhubeleke bagqibe bebekuqalile, ngoba ke oku bebekuqale noNapi mabakugqibeke ngoba ke bekuqalwe ngabo, ngoba biyawuba into ebuhlungu into yokubana ke bafake umqeqeshi omtsha phezu kwale meko beseyiqalwe ngalamadoda amathathu ukuquka uNazareth Napi nezi-assistant coaches zakhe ezimbini. Into ethetha ukuthi ngweKaizer Chiefs ithi ke gqibani ke benikuqalile ke madoda, ngoba ke bekuqalwe nini ke nayithatha le team nihamba nonke nayoyibeka le eNetherlands, nabuya nayo nadlala i-friendly games, nabuya nayo naqala nayo ke kwiligi. So sani ke niqhubeleke ke niyigqibe beniyiqalile. Sawubona emveni kwesizini into yokubana ke sithini na siyiKaizer Chiefs. Andazi ke baphulaphuli ke andifuna ugqiba, ndingafuna ungena deep, ndingafuna ungena nzulu ke kule meko. Ndifuna ke ndive kuni ninto yokubana nicinga njani, nibona njani ngale meko nje beKaizer Chiefs sithi ke ngoku abaqeqeshi ke bazawugqibezela yonke le nto ngaba babini. Nina niva njani? Kodwa ke nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.